Ya, ini ada Werai ini yang pertama, Werai X Cak Padi ini yang mantap sekali. Gantinya Suler ya. Dan Dimon ini ada lagi Elbras yang sangat kecil. Ini krunya X dari Ovenden Mas Ois ini. Dan yang ini iya mantap. Ini ya siapa ya ini? Sudah kenal pasti ya, banyak ini manianya ini. Volken ini, RMS, mantap ini. Dan yang ini tim kota kesayangan ini ada ada Gandala apa ini? Mantap ini Gandala ya. Ya, beginilah suasananya untuk RM Ras Eco di malam hari ini ya. Ini Timurnya ada 5 unit berarti yang masuk ini. Ini Gadalafnya jadi tim Cilengsi ini. Dan Holkennya jadi tim Priok. Untuk Elbrasnya Pasar Kemis. Dan ada Jimon Forest. Untuk Werainya itu entah mana itu ya. Biasanya sih ngisi mana? Bojonegoro ya? Pagi ya? Iya, Bojonegoro. Tapi sekarang entah ngisi mana ya? Saya juga belum tahu ini, mantap sekali ini. Oke bosku, ikuti terus kelanjutan videonya, mantap. Kalau hijau itu, G130 mentok masalah. Jadi siapa nih? Jarak tembok Benawen. Muni kalau tembok muni kalau. Motor waus. Tembok jalan muni kalau ini motor saya ambil. Cara mengumpulkan uang kasih tidak ada. Kasih tidak sono putihnya kalau motor wiri desa bumi. Dia ter. Terus lagi kira pasarung.
keterangan. Wakil bisa jadi. Jadi nggak wakil. Full. Tahu kemana? Hah? Tak tahu. Enggak ada aku. Aku dulu ya. Yang dikirimin. Ya, itu aku dulu ya. Halo, Assalamualaikum. Iya, Mas. Oh, itu tadi. Maaf, ini tadi yang itu yang situ yang mobil kuningan dari Pak Karno ya?